Пусма, хут, кантӑк, тӗрлӗ йышши ҫип, йывӑҫ тата ытти ал айӗнчи вак-тӗвек куҫа та, чуна та килентерме пултарать иккен. Ҫӳп-ҫап витрине ӑсанмалли шӑкӑр-макӑра ҫӗнӗрен чӗм кӗртме пултаракансене ӳнерҫӗ теме пулать. Ҫӗрпӳ районӗнчи Сӑнав ял тӑрӑхӗнче пурӑнакан Егоровсем шӑпах ҫавнашкаллисен йышӗнчен. Курав та мар, музей та мар, чун киленӗҫне ал ӗҫӗнче тупма пултаракан ӑстасен кил-ҫурчӗ. Тепӗр ҫынсем ятарласа дизайнерсене чӗнсе илсе ҫакнашкал тирпей-илем кӳртме тӑрӑшаҫҫӗ. Егор Светлана Владимировна вара ҫакнашкал илемлӗ те капӑр хӳхӗм чечексене тӗрлет. Владимир Васильевич унӑн мӑшӑрӗ чӗнтӗрленӗ алӑксене эрешлет. 35 ҫул каялла чӑмӑртаннӑ ҫемье паянхи яш-кӗрӗмшӗн паха тӗслӗх. Икӗ ывӑл ҫитӗнтерсе уралантарнипе ҫырлахмаҫҫӗ вӗсем. Хӑйсен пултарулӑхне шкул ачисене пама тӑрӑшаҫҫӗ. Иккӗшӗ те вӗрентекен. Кил хуҫи черченӗ, арӑмӗ нимӗҫ чӗлхин вӗрентекенӗ. Чӗрисем ҫеҫ ӳнер тӗнчине туртӑнаҫҫӗ. Компьютер туса парать схемине. Специальный компьютерта мӗн программа пур ҫав схемине ҫав туса кӑларать. Кайран ҫак схема тӑрӑх эпӗ илтӗм мулине ҫипписене, кусене вот мулине ҫипсем. Кунта нумай-ха вӗсем? Алӑ тӗслӗ ҫип. Алӑ тӗслӗ? Алӑ тӗслӗ ҫип компьютер туса пачӗ. Халь Наня ҫак схема ҫине пӑхса эпӗ майӗпен, пӗршерӗн, клеткӑпа тӗрлесе ларатӑп. Час пулакан япала мар, пӗр виҫ-тӑват уйӑхран тӗрлесе пӗтерме шухӑшлатӑп. Вара ку сирӗн сӑнӳкерчӗк пулать халь ӗнтӗ. Сӑнӳкерчӗк. Ҫиппе е хӑюпа тӗрлени, квиллинг, ошибана, оригами, витраж, йывӑҫ касасси, шутласа пӗтерме ҫук тӗрлӗ техникӑна алла илнӗ мӑшӑр кӑвакарчӑн. Чун йӑпанӑҫӗшӗн вӑхӑта та, нухрата та хӗрхенсе тӑмаҫҫӗ вӗсем. Укҫи-тенки нумай тухса кать, анчах та мана нихҫан та упӑшка илме чӑрмантарман. Яланах эпир пӗрле даже илетпӗр хӑш чухне картинӑсене, пӗрле суйлатпӑр. Ҫапла пӗр кашӑкран сыпса пурӑнма вӗренсе ҫитнӗ Егоровсем. Килӗшӳпе тӑнӑҫлӑх вӑрттӑнлӑхӗ вара питӗ ансат. Маларах эпӗ алӑсемпе ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫавӑнпа халь ӑна ӗҫленӗ пирки хирӗҫ мар эпӗ. Савӑнатӑп Нумай тарасавна ман арӑм та тӗрлӗ япаласем тума хӑнӑхрӗ, пултарать, савӑнтарать. Манран та иртсе кайнӑ темелле. Ӑмӑртнипе мар, пӗр-пӗрне хавхалантарнипе ҫемье йывӑҫҫи хунавланса паркаланать. Уйрӑмшар тунӑ сыпӑсене те пӗр япалана пӗтӗҫтерсен нихҫан шанми юрату турат ҫумне турат хушать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Олег Якимов.